Mutual funds, pou tou dimoun sa. Quels que soient vos projets, votre âge ou vos objectifs financiers, il y a un fonds adapté à vos besoins. Avec les mutual funds de la MCB Capital Markets, tout le monde peut investir. Ou mem, ou neve, ou matant, mem ou granper. 500 roupies, c'est le minimum qu'il faut chaque mois pour devenir investisseur chez nous. Et avec ça, tous les investisseurs de nos mutual funds, bann gro kouma bann pli tipti, ont des opportunités équitables et accès aux mêmes services et conseils. Vous pouvez choisir d'investir un peu chaque mois, cela pour vous aider dans le financement de vos projets futurs. Voiture, études, maison, tout ça là. Plus vous commencez tôt, plus votre argent aura de temps pour pouvoir fructifier. Mais il n'est jamais trop tard non plus. Si vous êtes à la retraite, il vous reste encore au moins 20 belles années pour booster votre capital. Koumans investi zordi pou ou lavi vinn pli zoli dime. Mutual Funds MCB Capital Markets à partir de 500 roupies par mois. Les MCB Funds, MCB Investment Management Company Limited et MCB Stockbrokers Limited ont les autorisations et licences requises par la Financial Services Commission, FSC, pour opérer à l'île Maurice.